Alô, bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla khăp ing, mơnit anai kơmơi mơđung hăng tơlơi yit lê, ruă ruê kơ bruă kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam kơ ñu rŭng. Laih dơ̆ng kơ bruă kơ tơlơi tuh jia thế giới anai. Anŭn kơmơi hmâo sa video mơ̆ng lŏn ala anai lu mơnuih kơ tơlơi arăng ƀuah kơ khua Mi Tổng thống Donald Trump. Ñu mă bruă ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn ană mơnuih ôh. Samơ̆ tơdah lu mơnuih ta dah lăng pơñen lu mơnuih ƀuh kơ bruă hơdră. Tơm ƀing mơnuih thâo hluh ƀuh hơdră bruă Tổng thống Donald Trump ngă bruă anai hăng jing tơlơi geh găl. Yua hiư̆m pă tơlơi geh găl lĕ jing mơnơ̆ng hiam ñu khŏm yua tơlơi hiam yơh. Pơ mơnơ̆ng sat ñu khŏm yua tơlơi sat yơh. Anŭn tơm gơnam mơ̆ng đưm đă hlâo adih kơ tơlơi sĭ kơ čar Mi. Lu tơlơi yap, Yuan yap hàng hóa gian lận. Pơ ƀing mơnuih gir ngă bruă hiam, ăt sĭ hiam mơsĕ mơnuih ngă bruă sat mơ̆n. Ƀing mơnuih ngă bruă sat sĭ hiam mơsĕ mơnuih ngă bruă hiam mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai lĕ hơdră Tổng thống Donald Trump ñu đề ra luật tơlơi phiăn thương mại tự do anai. Dram gơnam lŏn čar ƀơi hiam klă, laih dơ̆ng dram gơnam lŏn čar anŭn ñu či tŭ yua ƀơi anih tơpul mă bruă, laih dơ̆ng sĭ mơnia hăng đĭ biar. Tơdah lŏn čar ƀơi ƀu tŭ ư ôh, ƀu mŭt ôh amăng tơlơi phiăn anai. Laih dơ̆ng kiăng ngă gian lận, tăp năng sun ngăn amăng tơdruă, laih dơ̆ng ñu tuh mă jia kơtraŏ hloh kơ anŭn. Yua hơget ñu laĭ anai, học theo cha Mỹ, EU áp thuế Việt Nam đầy rẫy khó khăn. Anŭn ta ƀu lĕ ôh, ka ƀu lĕ pơkŏn kơ Tổng thống Donald Trump thuế kơ tơlơi Việt Nam 20%, thậm chí 42%, 46%. Anăp anai dơ̆ng, jing mă mơ̆ng lơ 24 truh lơ 25 anai. Ñu hmâo hiệu lực EU áp thuế Việt Nam kơ tơlơi hàng hóa, ƀơi kơ tơlơi thương mại tự do anai. Tơdah ñu ƀu dưi sĭ ôh, hiư̆m pă, arăng brơi ñu kơtŭn pơtlon Yuan piăng lui bước. Kơ tơlơi sĭ mơ̆ng anih lŏn čar kơ ñu pô ƀu dưi sĭ čar adih čar anai ôh. Anŭn ayŏng adơi met wa, yua hơget lĕ mơ̆ng lŏn ala anai hmâo tơlơi rŭng, abih bang bruă yua kơ tơlơi dram gơnam hua sơdŭ yơh. Laih dơ̆ng mơ̆ng tơlơi sĭ hiam mơnia hiam klă mơ̆n, lŏn čar anŭn thâo đĭ biar. Laih lŏn čar anŭn hmâo mơ̆n kơ tơlơi rơngai hăng tơlơi geh găl, tơlơi sĭ mơnia hăng tơlơi pơyơr tơlơi pơhing, Yuan pia tự do thông tin. Mă anŭn kah. Anŭn tơlơi ƀuh ră anai rĭm čar, čar ƀơi soh tơlơi phiăn, čar ƀu hmâo tơlơi đĭ biar ôh. Ih ƀuh mơ̆n. Tui ta lăng, tui lŏn čar, ñu Nepal. Kiăng wơ̆t lŏn, mrô sa Trung Quốc, mrô dua Nepal, mrô klâo Cuba, mrô pă Nga, mrô rơma ñu yơh Triều Tiên. Anai yơh. Mơ̆ng anŭn, laih dơ̆ng wơ̆t kơ Việt Nam, hmâo phara lĕ mơ̆n. Yua hơget ñu ră djă nanao kơ tơlơi hơdră, kiăng tơlơi ƀơ̆ng ngăn ană ƀôn sang, ƀu kiăng ană ƀôn sang hmâo tơlơi hơdip ôh, kiăng ñu soh kơ abih bang. Anŭn hơdră thời rơnŭk Tổng thống Donald Trump hăng tơlơi mă bruă anai, jing ta ƀuh hăng tơlơi bơngač. Pô hlơi gir mă bruă ñu hmâo huă ƀơ̆ng laih, pô hlơi triăng ñu či hmâo tơlơi pơdrŏng sah. Pô hlơi alah, ƀôdah yơh tlĕ mơnơ̆ng mơnuă arăng ñu či pŭ tơlơi kơnăl. Anŭn ƀă. Anŭn mơ̆ hmâo sa video brơi ih sem lăng tơlơi ƀiă lŏn, ƀiă ƀă. Đóng vai ông chủ quán sang chảnh, còn các quốc gia tầm trung như Việt Nam bị ép vào vai khách quen bất đắc dĩ. Đòn thuế quan ấy giống như việc bắt một gia đình bình dân phải mua bò rát vàng hay vịt cá mập chỉ để chứng minh tình bạn. Chúng ta từng nghĩ rằng trên thế giới này chắc cũng chỉ có nước Mỹ giàu có mới đủ sự trơ trẽn để thực hiện chiêu trò ngang ngược như vậy. Thế nhưng chúng ta đã lầm, câu cha nào con nấy chưa bao giờ chính xác đến thế. Khi Liên minh châu Âu, khối 27 quốc gia vốn tự hào về luật lệ, công bằng và chủ nghĩa tự do thương mại, nay cũng đang noi gương Mỹ một cách đầy bất ngờ. Theo thông tin Reuters đăng ngày 24 tháng 9, EU đang chuẩn bị kế hoạch gây sức ép với Việt Nam, dự kiến sẽ được triển khai vào ngày 26 tháng 9, nhằm buộc Việt Nam dỡ bỏ hàng loạt rào cản hành chính đối với hàng hóa châu Âu. Lý do đưa ra cũng rất quen thuộc, thâm hụt thương mại của EU với Việt Nam tăng nhanh trong bối cảnh căng thẳng thương mại toàn cầu leo thang. Thật khó tin rằng mới năm ngoái thôi, Liên minh châu Âu còn hết lời ngọt ngào, tha thiết muốn nâng cấp quan hệ, tung hô Việt Nam là đối tác chiến lược hàng đầu ở Đông Nam Á. Vậy mà chỉ một năm sau, khi cán cân thương mại có dịch chuyển chút xíu, họ đã nhanh chóng lật kèo với một động thái mang màu sắc vừa lịch sự kiểu châu Âu, vừa lật lọng chẳng kém gì Mỹ. Có lẽ với EU, chuyện thương mại cũng giống như một cuộc tình thực dụng. Khi còn lãi thì mặn nồng, khi thấy lỗ thì lập tức lạnh lùng ra điều kiện. Việt Nam trong khi đó lại đang phải căng mình giữa hai gọng kìm siết chặt. Một bên là Mỹ với những đòn thuế trừng phạt đã thành thương hiệu, một bên là EU nay cũng khoác áo lịch thiệp nhưng sẵn sàng đòi hỏi không kém phần khó chịu. Giữa lúc xuất Yua tơ anŭn yơh kơ abih bang bruă hơdră ta ƀuh laih. Sa gah tui ta ƀuh ñu mơ̆ng ñu pơhiăp Mi kơ lĕ áp thuế. Pơ gah tal dua dơ̆ng EU. Anai anŭn tơmĭn lĕ abih bang mơ̆ng hlâo tơmĭn ñu pơmĭn lĕ tơdah Mi khai thuế kơ ñu kơtrâo lĕ ñu či păng kơ EU. Pơ ră anai hiư̆m pă EU dơ̆ng ñu kơtrâo hloh kơ anŭn dơ̆ng hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn yơh, abih bang bruă hơdră kơ tơlơi sĭ mlĕm lŏn ala anai, yơh mơ̆ng tơlơi keh kăt tơlơi phiăn mơnuih. Mơ̆ng anŭn lĕ Việt Nam arăng tơhiăp nanao. Đặc biệt kơ Việt Nam yơh hil kơ čar Mi kơ tơlơi khai thuế anai. Samơ̆ mơ̆ng anŭn gah nước Đông Âu dih lĕ arăng hiư̆m pă. 47 quốc gia arăng tŭ ư kơ bruă kơ tơlơi hŏk mơak. Hơdră Tổng thống Donald Trump ñu mă bruă hăng tơlơi keh kăl hăng tơlơi tơpă. Laih dơ̆ng lŏn čar ƀai, ƀu dưi ngă hiam ôh, lŏn čar anŭn či pơdơi. Ƀu dưi mŭt mơ̆ng anih kơ tơlơi sĭ mlĕ tơlơi hiam klă anŭn ôh. Anŭn Việt Nam hơnai lĕ rŭng pơmă kơ tơlơi sĭ mlĕ mơnơ̆ng mơnuă hăng tơlơi pơkơnăm lŏn čar arăng mơni pơnăp. Pơ ñu sĭ kơ Trung Quốc. Pơ Trung Quốc hiư̆m pă kiăng tŭ jum, ră anai Trung Quốc lĕ kiăng yua dah kiăng lợi dụng kơ Việt Nam mơ̆, kiăng mă dán mác Việt Nam. Mă tơlơi pơkơnăm Trung Quốc, dán mác Việt Nam kiăng sĭ kơ čar tač rơngiao kiăng hmâo tơlơi đĭ biă. Samơ̆ ră anai lĕ Mi ñu hmâo phát hiện. Phát hiện anai yơh kơ tơlơi anai lĕ či ƀu hmâo đĭ biă ôh. Anŭn tơlơi pơkơnăm Việt Nam, ñu iâu tơlơi sĭ tơlơi pơkơnăm kơphê, ƀôdah tiu, mơ̆ng anai pơnăp, thŭn anai pơnăp, pơnăp lĕ ñu iâu thất thường. Tơlơi ñu đĭ lĕ kơnơ̆ng mơ̆ng blan ƀôdah mơ̆ng hrơi đôč, laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn jing sơtŭt yơh. Yua kơ tơlơi ñu sơtŭt lĕ, yua abih bang bruă hơdră tơlơi ñu sĭ mlĕ lĕ ñu ƀu hmâo tơlơi tŭm tŭ hăng tơlơi ƀôn hơkŭm ôh. Laih dơ̆ng mơ̆ng tŭm hơdră ƀôn hơkŭm brơi ñu ngă lĕ ñu ƀu thực hiện kơ bruă anŭn. Yua anŭn hơnai lĕ Việt Nam hmâo dua bit kơ tơlơi rŭng kơ ñu. Mrô sa ñu rŭng kơ Mi, mrô dua kơ lŏn čar EU. Tơdah Mi ñu phát hiện kơ tơlơi Việt Nam ñu gian lận thương mại tự do, mơ̆ng anŭn Mi sẽ cấm vận. Pơ tơdah EU tơ mơ̆ phát hiện mơ̆, EU hơnai lĕ găk glăk tơlơi áp thuế tăm yơh EU hơnai lơ 26 anai. Tui Mi lĕ ñu răng huĭ kơ lĕ sĭ mlĕ soh săn lĕ gian lận đôč. Pơ EU kiăng tơ pơtlon anai dơ̆ng EU hiư̆m pă. Yua dah soh mơ̆ng tơlơi phiăn mơnuih, laih anŭn mơ̆ng anŭn lĕ tơlơi ƀuăn krơ̆ng, ƀu ngă tui ôh mơ̆ng tơlơi phiăn tự do thương mại anai. Anŭn mơ̆ brơi sem lăng tơlơi video pơtlon anai. Xuất khẩu sang Mỹ có nguy cơ giảm sâu vì thuế mới, EU lại đến gõ cửa với danh sách yêu cầu từ khoai tây, táo, kiwi cho tới rượu vang và ô tô. Câu chuyện này vừa hài hước, vừa sâu cay. Các cường quốc vẫn luôn nói về tự do thương mại, nhưng khi lợi ích của họ bị ảnh hưởng, lập tức mọi nguyên tắc đẹp đẽ đều có thể được linh hoạt giải thích. Vậy thì cụ thể nội dung bài viết ngày 24 tháng 9 trên Reuters về kế hoạch gây sức ép với Việt Nam của Liên minh châu Âu, EU là như thế nào? Và điều đó sẽ tác động ra sao tới nền kinh tế của Việt Nam? Thì xin mời quý vị chúng ta cùng tìm hiểu và phân tích qua video số này. Yua anŭn tơlơi abih bang bruă brơi ta lăng klă thâo pơñen kơ tơlơi anai lĕ yua ñu ƀơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu mơsĕ anŭn. Anŭn anai ih ƀuh laih lăm lơ 7 tơm rih. Chủ tịch nước Lương Cường ñu nao ƀơi anih Liên Hợp Quốc. Kơ tơlơi ră lĕ, ră ruai hăng tơlơi puih ƀơ̆ng, tơlơi sĭ mlĕ hăng tơlơi lŏn čar ngă hiam laih, đĭ biă laih. Laih dơ̆ng ñu ră ruai truh kơ lŏn čar Cuba, yua kơ tơlơi Mi cấm vận, kiăng tơlơi đĭ biă tơlơi sĭ mlĕ anai. Mơ̆ng anŭn ta ƀuh tui kơ hmâo brơi rup ih ƀuh lăng pơtlon lĕ ƀuh hmâo mơnuih anai dự họp ta ƀuh. Kơnơ̆ng dua tlâo čô đôč mơ̆ Chủ tịch nước Việt Nam Lương Cường kơ tơlơi ră lĕ anai. Ih ƀuh. Anŭn biă mă ta ƀuh lŏn čar ta, ta pơmĭn mơ̆. Hiư̆m pă lĕ, cuộc họp lĕ, nao mơnuih arăng ƀu kiăng hmư̆ ôh tơlơi ñu lĕ. Yua tơbiă mơ̆ng kơ ñu pô mơ̆. Hăng tơlơi ră ruai plŏm ƀlŏr pơđĭ kơ ñu pô đôč. Ñu yơh ñu lĕ ñu thâo ră ruai, ñu yơh ñu lĕ thâo đĭ biă, ñu yơh thực thi kơ bộ luật nhân quyền, ñu yơh thâo găn lŏn čar anai blah čar adih, kiăng tơlơi hòa giải, hăng tơlơi hòa bình đôč. Mơ̆ng anŭn thì ñu pô tăm yơh pơrŭng, ñu pô tăm yơh soh tơlơi phiăn mơnuih ƀiă. Yua anŭn mơ̆ng thế giới anai, anŭn họp ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lĕ, ƀu hmâo pô lĕ kiăng hmư̆ kơ ñu. Huĭ tơdah mơi ră ruai ƀơi djơ̆ ih ƀuh yơh, kơ tơlơi mơi mơdah video, mơ̆ng rup, laih kơ tơlơi hình neo ƀơi tơm mơ̆, mơ̆ lăm ƀơi tơm mơ̆, kơ tơlơi ñu phát biểu ƀơi anih hội đồng, ƀu hmâo pô lĕ hmư̆ dua tlâo čô đôč. Dăng ñom tơ ñu hmư̆ dăng tơ ñu mơ̆. Mi kăp dua čô đôč, dŏ ƀơi anŭn hăng tơ ñu. Ih ƀuh. Anŭn arăng tiếp kơ ñu lĕ ƀu djơ̆ arăng tiếp hŏk mă arăng tiếp yua tơlơi mơnuih tăm mơnuih đôč yơh. Kiăng tơ kơ bruă ngă arăng ƀu kiăng tiếp kơ ñu. Anŭn anai ƀôn sang. Anŭn anai kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă lĕ ñu ngă. Anŭn ană ƀôn sang ta mơ̆ jih lŏ. Anŭn ană ƀôn sang ta hơnai lĕ hŏk kơphê đĭ, lĕ ta hŏk sầu riêng đĭ, hŏk tiêu đĭ. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh hơdră mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi diễn biến. Từng giờ từng ngày, hlâo dih diễn biến hàng tháng, hàng năm. Ră anai tŏ mơ̆ng anai pơ anăp, ñu yap diễn biến hàng ngày, hàng tháng tăm yơh kơ tơlơi giá cả thị trường. Ƀơi anih lŏn čar tơngư ta dih. Lu mơnuih ană ƀôn sang ta anai dŏ rŭng răng đom mơnuih kơ Yuan mĕt wa. Anŭn mông anai mơi bơni abih bang ayŏng adơi mĕt wa khŏm trŭn ƀôn sang khăp jing hăng tơlơi mơđung, tơlơi ră tơlơi Jrai New Free, hăng tơlơi mơtă mơtăn kơ ană ƀôn sang Dêga ta anăm hưp ham. Kơ prăk kăk teh đĭ, săm ao čut ñu ôh brơi ih thâo răk rông. Blơi dram gơnam tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă đĭ ih, laih dơ̆ng brơi kơ ta ih thâo ƀơ̆ng huă laih mơ̆ng anai pơ anăp Việt Nam ñu ƀu dưi hơdip ƀơi anih arăng sĭ mơlian đa rê hăng tơlơi gah gal tơlơi phiăn đuaĭ ôh. Yua dah arăng jơ̆p tlưh tơ ñu laih nao hăng tơlơi cấm vận. Mơ̆ng ñu nao cấm vận lĕ ană ƀôn sang ta kơ tơlơi đom mơnuih kơ ñu ñu mă lŏn. Anŭn ƀôn sang. Mơ̆ng mông anai Jrai New Free bơni abih bang ta ƀăn la sem lăng tơlơi anai. Mơ̆ng mơnit mông anăm mơ̆ng mơnit dah. Rơkâo tơ ih kah pha lu mơnuih thâo tơlơi ră tơlơi hăng tơlơi pơhing krăp tơlơi mông. Bơni ta ƀăn la.